Haray non ko watti ɗon, musiɓɓe julɓe, ɓay naane goonga ɓeya, en innuno en yewta e qissa Abu Hanifa. Kanko e jannganaakuujo makko on, hollugol banu Aadama arkise ma no tawa ma ka suudu ma. Uqsimu billah. Allah non himo daali ko en waɗu sababuuji ɗin goy. C'est pas parce que arkise ma no tawa ma ka suudu ma, ko ya waalo ka suudu ma ɗaanoɗaa. Inna men nani Mohammed Bari to no wi'a arkise tawete ka suudu, sa faala mimminotaako. Arkiseeji maa goo ko Allah winndan ma no tawa ma ka suudu ma. Fii honɗun? Ñannde goo Abu Hanifa, rahimahullah, kanko o jooma o mazhab, ɗen anndi karamokooɓe jogiiɓe mazhabuuji ɗin nayi, Abu Hanifa, Ahmad bun Hanbal, Imam Malik, Imamu Shafi'i, rahimahumullahu jami'a. Kanko Abu Hanifa, ñannde goo himo yewtida jannganaakuujo makko. O inni ko an yo kaariijo, ene hiɗa anndi arkise hino tawa ma ka suudu ma? O inni, e Cheikh Abu Hanifa, Allah le no wi'i neene men Maryam, "Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyya." Ko neene men Maryama jibini Annabi Isa, hiɓe mari duuɓi 15. Ko ɓe gayni jibingol, ɗen anndi sonnaajo so jibini, hara himo ronki, mo lo'i. Allah wi'i ko an yo Maryam, yeƴu daƴƴere tamarohi kin. Si a yeƴii ki tun, tamarooje ɓennduɗe mor futtay, ɗe eesotaako, ɗe fusataa, ɗe jippanto ma no faaliraɗaa non. Allah no waawno jippinde, tawa haanaa haa neene Maryam, kono neene Maryama fawtu junngo maɓɓe ngon leggal ngal, memminiri ni tamarooje ɗen futti. Awa karamokooɓe ɓen wi'i, haray hino holli, si ɗen faalaa huunde ko maa immanoɗen. Fii kala Allah winndino ko hendotoɗen kon. Allah winndino gooto kala arkise mun hari o tagaali en. Abu Hanifa, kanko ko honto o dalnori ko ko Allah daali kon, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kala fawiiɗo e Allah, kala huluɗo Allah, hoolori Allah, yowitii e Allah, jonni fiyaaku mun on fow Allah, anndi ko Allah tun woni arkisoowo, anndi ko Allah woni wawɗo, anndi ko Allah woni jogiiɗo, anndi ko Allah woni senndoowo arkise. Kanko arkisata mo o faalaa hikma, fanna mo o faalaa hikma, Allah arkisete nokku ko a sikka. Awa, jannganaakuujo on inni, awa, ella alaa karamoko en. Goɗɗo yeddataa karamoko mun. Jannganaakuujo on yalti. O jokki laawol makko ngol, himo hootude no woowiri non. O yahi haa o hewti e ngesa. Tawi mban ngesa tamaro hino aawanoo e mun, jooni non ɓenndi. Jon ngesa mban, tamarooje ɗen ko ɓenndi kon ɗuuɗi. No waawi wa si mango dabbi ka men Fuuta Jaloo. Yo Allah yaafano en mawɓe men Fuuta Jaloo, Allahumma amin. Yo Allah yaafano en neeniraaɓe men ɓen, yo Allah yurmo lan baaba en an e neene an. Yo Allah waɗu werdeeji maɓɓe ɗin Jannatul Firdaus. E kala mo mawɗo mum feƴƴini. E enen ɓe mawɓe, e ɓe mawɓe mum lutti wuurugol ɓen, yo Allah okku en battane moƴƴe, amin. O gorko ari salmini jon ngesa mban. "Assalamu aleykum." Ɓe yenni mo, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Ɓe wi'i, "Ko honto iwɗaa?" O inni, "Miɗo iwi ka ustaaz an." Ɓe inni, "Hombo?" "Wo Abu Hanifa, ko kanko woni ustaaz an, ko ton mi iwri lan hootude ka amen." Tun mawɓe ɓen inni, jom ngesa mban inni, "E, awa de ko ɗo tawɗaa men, a yi'i tamaro on hino ɓendi, masha Allah. Aru ƴettaa ɗo embere kala ko faalaɗaa, naɓoraa ka ma." Ɓe ɗaɓɓani mo wudere, rida, ɗaɓɓani mo wudere. Ɓe jonni mo, suka on ƴetti ɗon haa ɓernde mum ɓutti. Ɓay o fokkiti yahugol ka makko, o annditi, "E, si mi naɓii ɗee tamarooje fow ka suudu an, naa ɓeyngu mi jogii, naa ɓikkoy mi jogii, min tun mi waawataa ñaamude ɗun ɗoo. Habbii mi yiltitoo ka ustaazi an." O ƴetti, o wakki saldu ndun, o wakki saako on no dongal ngal. O immi ari haa o tawi Abu Hanifa. O hiwri Abu Hanifa, Abu Hanifa hiwriti. In ɗo Kulsum o, ko ɗo woni cuuraahi o keso e addaa koy, ko Kulsum. Cuuraahi ko welata ko haa e oo ɗo. Ko ɗo ko Madinatul Munawwara woni iwde. Cuuraahi welataa ɓuri oo ɗo. Cuuray. Welataa ɓuri oo ɗoo. Ah, mi yejjitiino kadi. Voilà. Hino ɗoo, voilà. Seenohoy koy. Seen ndiggu on. Koy ɗoo woni seenohoy wattee koy koy ka keeci fii sonnaaɓe ɓen. Koy ɗuuɗaa non ngoy. Koy jeloy. Mi sikki tun ko koy jeetati. On ayi koy. Ndaare, ndaare seenohoy no waɗiranaa ɗuma fii Alla. Ndaare. No respecta honno. Ɗoo ɓay naa ñande fof ñande ɗun ɗoo kenen kenen. Bisimilla, ɗun ɗoo no ɗoo. Ɗun ɗoo kadi no ɗoo. On yii koy ɗoo kadi. Allahu akbar. Mi alaa yaltinde fof, ndaare ɗoo tun. Ko ɗoo kadi no laɓa. La hawla wala quwwata illa billah. Honto koya kadi woni? Waaw. Kedi en. On anndi gon ko ɓen takon ko yeeyetee, ko maa weeɓitee. Si weeɓitaaka, yimɓe ɓen yi'ataa. Si yimɓe ɓen yi'aali ɗe, soodataake. Ko maa weeɓitee, haray meɗen yaafini non e jamaa on. Ndaaree koy ɗoo kadi. Wa, haa hannde hari mi yaali sifa koy ɗoo. Moodi, mi respectii ɓe hajjaaɓe an Senegal e ɓe Gine. Sabuna wallahi kala sonnaajo njanɗuɗo Senegal haray mo anndi ko honno gorko weltinirtee. Hay njanɗuɓe Gine ɓen goy. Kono ndaarane lan ɗoo fiiji. O anndi Senegalais ɓen, ko nii ɓe watta. Ɓe soodee ɗii ɗoo wano ɗii ɗoo ɗi 30. Naa dey ɗi 10, maa tatoy tun. Tatoy ñande fof ñande ko, ɓe yi'ay haa gite maa ɗen mettita ma. Ɓe sooda sifa ko won 30. Ndaare ɗoo, on yi'i kun ɗoo kono bleu, kun ɗoo noir, kun ɗoo blanc, kun ɗoo noir, kun ɗoo beige, kun ɗoo marron. Ko sifa nii ɓe waɗirta ka danki. Ɓen na, Monsieur Bari, hannde ko hombo faalaɗon yo mi ɓorno? Ene yette Bari ɓe. Inna hannde ko mi faalaa ko oo ɗoo, ko yaa jillindir hannde oo ɗoo, e oo ɗoo, e oo bleu ɗoo. Ko nii ɓe woni e attaquirde nanon Sénégalais ɓen, ɗum Fulɓe ɓen inna he, worɓe Fulɓe ɓen inna he, ndaara ɓe Sénégalais ɓen waawi dankaade gorko. Kono kadi worɓe Sénégalais ɓen kadi dépensay goy, uqsimu billah. Gorko Sénégalais ko dépensata kon, mi annda, accano mi hakke on seytinaali de. Sinaali ko yette Bari ɓe, mi sikkaano wo dépensirooɓe non. Parce que ɓe jonna, e ɗo gorko Sénégalais no ƴetta ɗo wano 10 000 francs CFA, ma 15 000 francs CFA, inna he, yaw sooda ɗa piihoy moodi, yaw sooda ɗa piihoy. Yani ko wallitora. Ndaare sifa ɗum ɗo fii Allah. Ndaare, ndaare. Hi? Kono enen, hane wonde hay ɓornani ɗe, a yi'a ɗe rewɓe goo, wallahi si ɓe ɓornani ko ɗum moodi maɓɓe ɓe, na min mi ɗaano ngo, ko ko señƴata, min accata lan mi ɗaano. Mi alaa e ɗaanaade, ko ko señƴata moodi. Hara le si tawi ko goohu maɓɓe kun, ɓe inna, "E chéri, eppa ɗum no laba, eppa ɗum no laba, hii, ko jel soɗɗa koy." So inni ko mi soodi koy ko 100 000, mi jonnete ɗon 100 000 goo kadi, sotte a gokkol goo. Kono si ko rewɓe maɓɓe ɓen soodi koy, "Ah, moodi, min non ko ko señƴata ko no dérange ude lan. Acca non, min non hakkere on seytinaali." Ko parce que ko ko woni e waɗude. Tan sikku ko mi woni wolde, ko mi wolay tun pour wowlugol. Wallahi ko ko woni e waɗde. Ɓay eɗen jogii information ji ɗi. Rewɓe goo ɗum accino soodugol. Sabuna ɓe inna, "Ah, moodi, ɓay na mi soodu tun bonna mbuuɗi an ni, ko fii moodi an mi soodata, si mi soodi ko ɓe sabotu." Hi? Ɓe soodata, ko goonga maɓɓe le. Ndaare koy ɗo kadi fii Allah. Sonnaaɓe, ndaare ɗo golle fii Allah. Ndaare no ɗum ɗo woni briyirde. Hi? Jooni sa jillindiri sifa koy ɗo e sifa koy ɗa. Hi? Allahu Rabbi. Na non ko harmi goo, goɗɗo waata lan innde ɗum ɗo no harmi. Ɓay miɗo anndi woɓɓe en toynugo, "E, ndaari ko saji ɓe yiyata." Ah, wona filmuuji bonɗi men woni e yeeyde, ko ko ɓornete. Ɓay ɗen anndi woɓɓe, wallahi, kala ngal gerduɗo a gayanta. Hey, ndaari ko ustaas ɓe. Min na fii ilan jamma ustaas. Si mi addii maakiti, ko mi suudu ka woni ɗo. Ɓay na ɓen sabotooɓe arta soodanan mi ɗo a fusti. Ko ma weeɓita, intéressiiɓe ɓen, ɓe sooda. Ɓe intéressaaki ɓen, ɓe ndaara. Si ko sabotooɓe, ɓe sabota. Kono ça n'a rien à voir. Parce que ko yeeyete, so ndaarle ɗum ɗo ko e magasin ji wona e soodeede. Ɗum kalli ko grand commerçant ɓe, hara kadi ko ahlu sunnaaɓe. So ndaari cenɗe buy Dakar ɗo ko ɓenta Aslem, ko karamokooɓe woni e yeeyde ɗum. Ma yimɓe normal woni e yeeyde, sina karamokooɓe. Ko ziina, ɗum ɗo goɗɗo, aynaaɗo goɗɗo a yeeyay mo, o ɓorno, o yaltirani ka yaasi. Ɗum ɗo ko fii ka suudu. Koko soodetee kon kadi yeeyete. Wallahi mi adduno ɗo Akhdariwje. Ko Pamplona ɗo mi sakkiti ɗo okkotirde. Uqsimu billah. 40 Akhdari, hay wootere men yeeyaali. Pamplona, ka centre ville amen ɗo, ko ɗon mi okkiti deftere ɗen. On yi'i. Parce que woɓɓe sabota, men addi ɗo defte, hay wootere soodaaka. Hay wootere. Jooni non ko tanƴinɗaa sotte kon, naa ɗum ɗon addataa. Saboteeɓe ɓen, yo ɓe sabotu. Sa inni a heɗoto non saboteeɓe ɓen, ko billahi wallahi hay ñaamugol a accay. Sa inni a heɗoto sabotooɓe ɓen ko sabotata ko, ko uqsimu billahi hay ñaamugol a accay. Parce que kala ngal gerduɗaa ɓe sabote. Ndaare ɗo kadi façon hoy goo fii Allah. Koy ɗo no mari chaîne. Oui, koy ɗo ko haɓɓitede koy ka keeci, kono koy mari chaîne. Koy laba, koy laba. Min non ko min no laba ware. Mi fanɗi. Koy ɗo kadi ko brillant koy, koy brillant, koy ɗo. Koy brillant. Jooni so on yehi wano Aslem, ndaaron magasin ji ka no yeeyetee to, wano annduɓe Dakar ɓe. So on yehi Aslem, on yi'ay. Koy ɗo kadi on yi'i koy ɗo façon ɗo. Koy ɗo ko ni woni yaltude. Koy ɗo kadi no laba, hara kadi no uuri comme cuuraay. Koy ɗo sa waɗi koy sa faala ko cuuraay waddata e makko. Tawa no uuri, no laba, hino foti. Et puis, ɗum ɗo ko pinal ni, musiɓɓe julɓe. Ɓaawo ɗo e jooni na gootum. Jooni ndaaren hannde salonji men ɗin. Fauteuils, on no tapis moquette, pouf. Hannde piiji ɗin fof no modernisa. Ko Allah tawni en. Wata gooto añan hoore mum neema ko Allah subhanahu wa taala waɗani mo ko. Na ko harmi. Ɗii piiji ɗo tawata ko ko moodi ma cuɗantoɗaa. Hi? Na kadi ya ƴettu mbuuɗi ma, sooda ɗum ɗo, ɓornanoɗaa moodi ma, o jaɗo, o daro, o wi'a ma, ndaari ko ɓorniɗaa. Mi anndaa non ngo jooni ko no faalaɗaa. Hi, ay ne bandi, ay ne bandi Gine. Ya subhanallah. Neene ɓiɓɓe ma ɓe. Himo soodi ko o tanƴini, si o ɓornike ɗum ɗo moodi, si a yi'ii mo gite ma ɗen cikkoto e makko. Tawa a weltoto, tawa toujours a attiroto e makko, himo wadda effort, fii yo a yiɗu mo, fii yo hakkunde mon yo ɓurtu welde. Tawa an ko récompense ta mo ko innugol, hi, ndaari ko ɓorniɗaa. Hara le billahi wallahi wa tallah, si ko rewɓe ɓen ka yaasi yi'uɗaa, hay si ko koɗum gootun yiɗaa no yalti, a daroto ndaaraa ɗon haa yooɗoɗaa. Woɓɓe ndaaray haa boota otooje ɗe. Woɓɓe ndaaray haa ɓe klaxon, surtout fewndo ɗo ka été fewndo ɗo. On faami? Kono tawa ɓeyngu maa ko dagani maa ko. Anndi non ko mbo watta ɗum ko seytaane. Uqsimu billahi ko seytaane. Seytaane waɗay e enen worɓe ɓen inna, "Ah, o debbo mo jogiɗaa ka suudu o, o nawi, o labaaka. Ndaari, hay ɓornagol o waawata. Ndaari, ndaari." Kono si ko debbo ka yaasi, o inna, "Hee? O non o ɗo no darii. Hee? Aden si o ɗo wonno ɓeyngu an, haɗen, aden wuuri." Uqsimu bi, ko hombo woni e waɗde ɗum ɗo? Ko seytaane. Ko seytaane cuɗinanay ma ko harmi kon, o kaañinane ko dagii ko. Uqsimu billah. Seytaane, ko kanko cuɗinanay ma ko harmi kon. Ndaari, hee, machallah, ndaari on jogi darnde honno. Si o ɗo aden jombuno, si fawɗaare min, mi annda kadi mi jombata. Ko harmi kon. Ɓeyngu ma winna, "Ah, moodi, ndaari. Way, yawgol waawata, ndaari ko ɓorni, hay ɓornagol waawata." Hay o ɓornani ma, inna, "Ah, moodi. Ah, moodi. Ɗum no dérange de lan." So sunnani ma cuuraa, mi sustangi curki. So ɓornike conco e waalol ko he, ndaari ko ena honde fokkituɗaa. Ma ko honde tuma fuɗɗiɗaa ɓornagol sifa ɗi conci? Min non ko ɗum welta lan goy, he, mi anndaa goy, mi anndaa goy, hi? Wona e sabotugol mo. Pourtant le ko an o ɓornani. A moodi makko, a conci makko, o conci ma, o sooda kadi e propre mbuuɗi makko. O adda, o ɓorno fii weltingol moodi makko, gorko makko on, e nder 14 millions habitants, tawa ko an tun on mari. On o yaha o sooda, ko ma moƴƴintina kufune on. O yaha o sooda piiji ɗi tawata ko o tanƴini moodi si o ɓornike ɗi. Parce que kamɓe rewɓe ɓe yewtay. Uqsimu billah, ɓe rewɓe si ɓe mottondiri, ko fii men enen worɓe ɓen tun ɓe wolata. Fop ɓe wolay, fus ɓe accata. Dogoowo vitesse ji ɗuuɗuɗi, mo dogata vitesse, tawa woɓɓe a memay ɓe tun ɗaano, tawa woɓɓe dogata, tawa woɓɓe fuɗɗoto tun daro. Ko fop ɓe wowlay. E, mi moodi an no fini, ami e, ngi gori ko komo wi, subhanallah. Ko hirugol haa wiyata, wolay haa ronka. Fop ɓe wolay, si ɓe mooɓondiri, surtout hara ko sonnaaɓe finuɓe, walla sonnaaɓe aventurier ɓe ɓen. Hay tiggiiɓe ɓen yewtay, fow ɓe yewtay hakkundeeji maɓɓe. He, moodi min, subhanallah, lan yetti Allah, moodi an alaa mbuuɗi kono mi moodi. He, ɗon no wonoo dey. Ɗon, lan yetti Allah dey. Ɗon, ɗon no wonoo. Y a quelque chose, si sonnaajo inni mi moodi an alaa hay mbuuɗu, kono ɗon no wonoo. Anndu, masha Allah. Nana kadi woɓɓe ɗin na, he, annde na mbuuɗi wonata waɗata heureux goɗɗo nan. Min ngil no mari mbuuɗi haa kono fus condi. Fus ganta. Accanon mi no hakke. Parce que ko woni e waɗde ka société men. On anndi min ɓay mi yewta e piiji goo, ɓe sikkay haray min mi hersata. Maa ɓe sikka min, ko honno mi woni e yewtude? Koko fewndii. Ko woni e waɗde ka société min mi woni e yewtude. Te information ji ɗin aranay en. Taw on sikku haray mi miijoto tun mi wowla. Koko woni e waɗude. No e menen worɓe ɓen kadi, sa joddiɗo e goreeɓe ma ɗiɗo, tato, wonde on yewtay, e vraiment, alhamdulillah rabbil alamin, moodi aden yetti Allah, non. Che, aden Allah no okki ɗum sonnaajo finɗo, yiɗuɗo lan. Ay, na ta yewtay piiji goo ton, kono en yewtay vraiment, a ko yettude Allah nan, neene kaari vraiment no danki lan, no fini. Si debbo innaama no fini, haray o généralise piiji ɗin fof. Si tawi ko innaaɓe ko karamoko ɓen, ɓay haray ɗa anndi wowlugol piiji goo nder ton, wowlataake. Si tawi tun o inni, "He, min dey tigi tigi on vraiment, min on sonnaajo an ɗo no fini nan." Machallah, aden no yetti Allah, yo aden ɓurtu jogitaade oo ɗo. Anndu fop no timmi. Kono so inni, "He, wowlaama fof wowli haa ŋa fanki a wowlaali fus." E an no mbari? Ah, yettude Allah nan, moodi, alhamdulillah, yettude Allah. Yettude Allah. Annde marsali. Sonnaaɓe, wallahi, ɓe yiɗi gorko wowloowo. Debbo, cente mi yewta on, accuno mi hakke. Debbo, wonaa mbuuɗi joƴƴinta debbo. Mbuuɗi hino jeyaa e calɗi joƴƴinayɗi, kono wonaa ɗum non tun joƴƴinta debbo. Sonnaajo, wonaa mbuuɗi tun o weltinirte. Uqsimu billah. Woɓɓe no sikka si dépense no heɓaade, no honna, no soodana hay oto, ene jonna vilawil, hara ko lutti ko ngalaa e marsude, ɓe sikkay ça va aller tout, ça va aller perono. Aski bo kaw. A falji. Debbo ko yiɗi ko marɗo tan, gorko maranɗo ɗum tan. Debbo no yiɗi moomeede. Debbo siɗa moomaade mo, o sikka yiɗa feeti fii makko. O sikka a waata wuurde ɓaawo makko. Debbo siɗa jalande mo, hiɗa fijirde mo. Wallahi, kanko aɗa heɓi aljanna makko. Hay si a mara sappooro. Debbo siɗa fenande mo, hara ko hakkunde, fenaande no harmi, ko Nelaaɗo maaki, si ko an hakkunde ma e ɓeyngu ma, he chéri, hay si lanka golle ko fii ma tun woni miijaade. Wonde hay mi falje, mi tappitoto har miijago, hana mi yetti Yalla, na har mo welti ka ɓernde makko. Moodi an hay si mo ka golle, hara ko fii an woni miijaade. He, mi yetti Allah. Mais c'est normal, fenangol ɓeyngu mum wonaa ko harmi. Innugol min lan yiɗu ma, mi wata wuurde ɓaawo ma. Hi? Wonde si tawi paykoy koy no ɗon, hara neene maɓɓe alaa ɗon, he, no tigi tigi on min on. Ene, neene mon goy waraali, min mi wata wonde ɓaawo neene mum. Je peux pas, je peux pas. Mi wawata, fay ɓe yiya ɗum, ɓe weltoto. Hi, jaka no baaba men no yiɗi neene amen goy. Tu vois? Sifa koy piihoy, wallahi hara on seytinaali. Ko conseil ji tun, taw on seytin fii Allah. Hara kadi gooto yennaali fii Allah, ta gooto yennu. Moodi so tawi yewtere nden welaali ma, moodi feƴƴu vidéo ji buy no woodi ko ndaare. Si tawi non goɗɗum ngo a yii ton ko welaali ma, feƴƴu ma winndana lan ka privé an. Yewta lan, kono hara na ya yennu. Barakallahu fikum. E musiɓɓe julɓe, ndaare ko Allah watta kon, ya subhanallah. Wa ma ansanihi illa shaytan an azkura. Mi yejjitiino hiɗen ka thème on no Abu Hanifa kanko e jannganaakujo makko on. En kontinay, en kontinay mo, kono en daroto ɗo taw. Qissa mo tawata, qissa yurmuɗo, qissa fotuɗo, qissa mo tawata sa heɗike mo, wallahi si ɗa ardunoo e doole, vitesse wil, a relantay. A uytay vitesse ma o. No wayno o wi o waɗa, continue mo, meɗen humpa site on. Ah, ɗum humpa site on. On va continuer, inchallah.